Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Hanya halam sok pinurok jatuh Indonesia sini ketal vlog. Tabang yang tujuh kepaye. Bistrom konjo tangnani ready ungna naik tunggu kita ready rok naita. Mekang bukun pana pulyo kun pan khaise ko. Eko ane mekang kun pana pul se jang ke bahan naide. Kita bukun ke gisa ready rok nai akon kinrok bocini video skip tak hadi engge check ketal nanya rok please. Subscribe kenya ta pok de albari thangnani bini bo surdok kore ngoi tongkang ke bahani bagi kisa surdok paina hanita kita bok ang tres rok sumunya gana ge tini omono sumui thangna hini wan chugo ang bo ma hai kala no sumnai bangge ba matching ke sumna hini wan chugo ke ba sumunya gena ta bahai ong ya ke bo sumya hange eko nok bahang jake komen ke sere angge to ong jakliya kita bok ke te kaisa chance khaisina mono hange to norok nugui man khana age thangna blog rok sumjakta mono angge hapna tini Rewaisa sumunya gena yenera putjini video so sang nai jang ding ki ko bahai ong jaka kisa comment ki shari ke apa no mono ong jak li yang te ka chance kai chinai black color chum chini ta ang mo hangke white color chum liya fogo amon sum nai po mon ang nai romani ta bono iko nai di mon ang bono nai romani mi suni order ki nai roman ta ang ba missing ong li ang ki bang bo chum liya ta iko ang mono chum na ni tong nai di ko mono ang same to same ke matching ke sumna hanya manta ako matching only yang ke bachum liya ta no akon ke nai tong yang black color chumunya sinai ta bok yang tam khai tong norok aina no gune sai mani thang kana short ka ni bom pa yang tong kata na ke ta bok mono nai tong manta bahai kini ta bok ke short ka ni bong jaglia ke ta bok ke jeans ka ni thang sinai ang mono iko full look mono kan liya kam chili mono sumnyang sans khainai Tamo kaisa comment kaisa baji tabok hangke ang suit na kani ba ong jaglia hangke ba tabok mono sense khaisi naita or jeans na kanai na sinai ang iko naidi norok bahai ong jaga ke sa comment khaisala ang hangke to mono hangke milija khata hangke tabok hangke ang kam slebo black color chumunya sinai akon hangke ready ong bai pai agoi norok bai malai laisiwana tabok hangke makhang simi mani fultai dress rok bo sumunai pai hangke ba bokna rok khaltai te ani kisa mukhang ni makeup sekap kisa khaye tatpore norok bai malai laisinai tabok hangke ani mukhang ni mani rok fulpai kha hangke ba ang se paya hangke mo bo paya ang jak mani ta nisla khai se chala tu se bo paya ang jak mani Geta bo kajal rok fulina sinai ang hangke je kuno jaga thangna phano kajal fulia hangke tong meta mo botam jani payang jang mai ta nang se payang ke bus payang jang mai hangke kajal saka bo ma fulo mokol saka bo ma fulo ta hangke tola bo ma fulang fulia hangke tam jani heong jago ta hangke tabo hangke kajal rok lipstick rok fuli pa ke hangke ba tabo hangke thok nai ta buknai thok jagi ko hangke tabo buknai bo thok puri na hangke ba tini hangke buknai khagai thangnai ni wan choko wasta phano buknai khagai rok thangske ta buknai mane thumui rok khai thangjeta tini hingke buknai thumui khainai ba tamjani hemi tongta saising tamjani hayang jakta hangge tabok buknai rok khainai legena ang waisa phano buknai rok mane kha phano tebo khengi maro mane tamjani hayang jakta norok bahayang jakka kisa comment ki sala ang hangge buknai saising buknai thumui khage mane sakabuni jani sol jagata norok boda sol ja kisa comment ki sala tabo hangke bag rok khainama ba buknai bu thumui khajang ke ba sabuni jani sol jagai tongka saising ong jaya hayoi tong tabo hangke chosma thupi nai gena tangai male bait ka ke bela mokolo noba tak jagata noba mokol noba tak jakhe mokol mukti klai hne chosma thubi nya mani ang ke to chosma rok thumna musu ya lasi jagota ephano thubi nya sinai sabuni jani sol jagai tongoi ba ephano se buknai rok khengi si maru sinai ang buknai khengma bo tamjani hayang jagai te wasa khainai ka te wasa khagai se tabo hangke buskang ni tikhlai nai ni wan chogota buskang ni buknai rajang ne kisa tikhlai nai ni tabo hangke buknai khawai te sa buskang ni buknai rajak tikhlai nai man ta sabuni sol ne aifana se ang ong jak liya sabuni jani se sol jagai tong hangke ba aifana haike pano thangliya aifana khengi nya sinai tabo hangke ani khunjur kanjang ne pogoi kanjak liya hangke tabo ang khunjur kanai sinai ang ta asa khunjur mani kotoma kanna mujuyeta rangchang ni mani ro kanna mujuyeta ang mute hai rok simple hangke kanna mujuyeta hangke tabok ready rong wi pai khai finally tabok hangke jeng okolai sinai iko bo video khaya ang bo video khaya
Sini tinini blog hingke pura bubu blog dasinai ang blog dasinai da. Bubu blog start khaijak angbo blog start khaijak ke duita blog oi thangai riba. Hingke akor hingke tabuk thanglai tongo jeng. Hingke direct malai raisinai bazar o soye. Tabuk hingke Bisramganj bazar o sopaise ang kaisa kotogo ganjang nai chen kaisa paina manita. Hingke tabuk bono paina paye hingke mobo bini sut paina po hingke ba tabuk yang phainai manita. Tabuk bini bo sudo hingke ba ani bagai sut naile manita iko. Tabuk o jaga o nai manita aipono dam mili jake angoi naliya kecheng. Tabuk hingke te onyo jaga o phaimanita naina hane. Nailegena ta bahai ungjagano naitok ke nanai po naitok hingke naya po. Nailegena hingke tabuk hingke bo mono naitok jaka po hingke mono nasinai po. Kangni ta white color kaisa hingke tei black color kaisa nasinai po hingke bono naipai mani pore hingke tabuk ani manui rok kisa nana ni phaimanta. Ani bo kisa sikon mikon manui rok kwrwi ongoi tongkha hingke bahani bagui naile manita. Tabuk hingke ani manui rok bo napai mani pore o hingke ba kisa mai bo ukri hingke ba ani bagui mangso birani jana phaimanita. Tabuk hingke manui rok chawai akui okolai phailekha tabuk hingke chengte bo kisa manui rok paijaknai tongo ta moso rok kete amani phatui rok paijaknai tongo hingke tabuk pailainai hingke tabuk moso paina phaijak cheng. Hingke moso rok paina laiye hingke te phatui rok paiye te bo ani kisa mani khunjuru kanjaknai earrings jumka paina hinui tongo. Hingke jumka nawui akui malai laisibona. Tabuk hingke manui rok bo paipaikha hingke ba ani jumka rok bebak paipaikha hingke ba tabuk cheng nogo kifili tongo hingke norok bo chini video joyasuk naimani jotono hambai hingke tini ang o jaga o no blog pairui rwsinai hingke norok tebo chini video kotal kotal naina mujuk khe comment khai sana tapuk di hingke jotono hambai.